theklong-iklo labang ke neli just simple si neli labangso apot fitting lo hedi. Pen nangtum theklong-iklo labang ke laso labangso light abang ke neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, but nanglitum labangso video abang nanglang pon dei. So lake ne bongso atum non school latum charli bomlo. Pen ke lapu ke ne room lo, nangtum theklong-iklo. So non nanglitum aphan neli angton nangpaklang pon-ik lapo, koson pensi neli nanglitum aphan nangpaklang pon ma video mokha keselam ma. Pu ke nangtum theklong-iklo labang ke laso labangso light abang ke mane la jitu hedi, video shoot ahut he labangso light pensi neli mane face aphan mane pelo kepalang me aphan hedi laphan lo. Pen ke labangso la background abang ke lake black lo, labang ke laso adung pen ekta dothulang, labang ke green lo. Anke ahut pen ke neli koson lo, neli voice over ke anke nanglitum pangme pen ke labang ke ne headphone lo, lahenlo jo, ne headphone lo, ave pen lo ta HP 100, ko-an lo, a price abang ke la-an ave, nanglitum Amazon along lang-ik dei chinipo. So amprai ke neli nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo non best abang voice kolo lo chini ke ne ma, nanglitum la theklong-iklo. Amazon along pensi labangso abang ke order. Sitame neli hormu kali hedi. Neli bangso hormu abang non just paklang ponlo, kolo si nangtum voice ke recording nanglitum mic ke nangji ma, labangso process abang nangtum nanglang bom pen ke nangtum chini-ikpo. Neli malom okhuli alo he sitame bonsitame labangso apot abang neli use dela chini neli sitame hedi. Nijirpo apot hedi, neli labangso apot abang neli non unboxing po. So laso hormu ke lahenlo ho, neli non labangso unboxing koripo, non la camera na adun abang ke ne bongso hedi. Kopisi labangso do ma. So lahenlo jo. So labang ke sound mokha pave aphan lo. Mane la noise la background sound hedi. Anke ladak kalang lo. Lapu sitame nangtum theklong-iklo. Para ke la cover lo. Anke neli anpara ke nanglitum aphan nangpaklang lapo, ladak kalang lo. Labang ta kalang lo. Labang main thing mic lo. Lahenlo. Anpara ke lake stand lo ho. Nangtum theklonglo stand lo. So neli labangso ahormu mokha abang la-an avelo, la-an avelo. Anpara dak kosonsi fitting nangji ma ladak dolaplo, kagos kagos dolaplo jo. Anpara ke neli anpara fitting la hedi, anlote nanglitum aphan nangpaklang ponpo. So nanglitum non theklong-iklo labang ke neli just simple si neli labangso apot fitting la hedi. Sitame neli fitting ahut abang ke ta confuse lo, kosonsi fitting nangji ma pu alam hedi. Laso lo jo, labang ke ladak abang ke labang ke voice jeno abang ke pachak aphan lo he, la jitu noise he, a background mokha la fan ke charting to lahai ase mokha abang ke ladak ke chakpo. Anpara ke la sitame kalang lo, laso ise ke chepame aphan lo hedi. Anke la stand, anpara ke ladak abang ladak logai nangpo labang ke ho. Laso jitu labang ke hedi. Ladak abang ke la nangthan-ikpo he nanglitum aphan. Laso la not hedi dak pachipu nangpo ho labang ke. La extra lo. Anke labang ke laso jitu labang hedi, laso apot ke pachak, laso apot labang ke ladak le ekta lo, ladak plug melo. Anpara ke ladak abang ke la OTG jitu mobile lo connection aphan hedi, ladak abang la logai phokpo. Labang ke just plug melo. Ako la mic tame jitu a mic main thing mic hedi. So amo abang ke nangtum aphan phone kor ma hedi nangpa disturb dun lo. Company atum he anke labang sitame ladak jongsi la hedi. Lapen la jongsi bunglo pulote labang ke dak mane dak laso apot thap melo ladak ma. La thap thap mati di anpara ke neli kosonsi voice ke-en ma neli anpara ke front pen nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Anpara ke la OTG hedi. Laso jitu wire la he, so wire he. Laso a wire kalogai ladak pen la vangpo la la. La theklong la mati di anpara ke la OTG dolang. Lahenlo OTG abang ke neli ina phone odong mat asor berem lo. Ladak abang la button po mati di. Anpara ke la phone along la back na battery charge adim along di thon thokpo. Anpara ke voice koson ma ladak pen enpo ke. Anpara neli kosonsi labangso voice ko-ansi keme ma. But nanglitum labang ke laptop do nangji, ma computer sitame isi do nangpo, lapu amat ke voice over ke-en abang asap o problem cha phone abang hedi. Athema phone along nanglitum chinilo, asar ta kam sitame la do chun ready kali. Sitame neli abang ke phone along pensi enlo hedi. Non nanglitum aphan lam nangthanbom labangso voice abang koson pensi neli kolo bangso koso mic si ke-en ma labang sitame nangthan nangthanpo ne voice abang ne off check po, anpara ke ne external la jitu phone along ateng labangso abang nanglitum aphan record po neli koso a mic si ne ke-en ma nanglitum aphan non nangpaklang-ikpo, nanglitum labang le nanglang-ik nanglitum. So neli non neli labangso voice nanglitum aphan nangpaklang-iklo. Labangke non reality lo, phone along kosonsi nangkedun ma labangso ateng lo. Sitame non neli nanglitum aphan mo pen jitu neli lam kaningjebom labangso voice abangke kolo abang pensi neli labangso apot recording ma. Pen ka-o damlo pote neli labangso a-mic kolo pensi use ma nanglitum theklongpo. La neli choi along kopi ma. La theklonglo mati di, lahelo. Pen ke labangso ari abang dingpik jo. Nanglitum kelang pen dingpik abang. Anparke ke labangso price abangke kolo minimum 600, 700 lason along longji, boya mic hedi. Nangtum Amazon along le dam pusitame do, price abang low quality do, high quality do hedi, sitame low quality abang lo lake boya mic anta labangke neli damlo, website along damlo hedi, labangso boya mic labangke isi neli abang matha damlo je offer kelong ahut le, offer alongsi order dun ya la neli abang ta. Mane ke labangso boya mic abang ador abangke ko-an lo ho, 700 si ne ko-an lason lason si anchot lo. Anke labangso boya mic abangke neli website along damlo, labangke original kali pusi pu hedi, fake boya mic pinak lo. Pen ke neli koson pensi nanglitum aphan neli background je labang lason lo jade, neli lason pu mati, lapu sitame ladak abang neli stand do, nanglitum aphan paklangpo, labangso stand. La hedi, laso stand abang neli ko-an la price abangke lake, mo pen nanglitum aphan than-ikbomlo, labangso price abangke lake 1000 vet, anparke la light sitame ekta nangdun-ikpo, anparke aphrangsi neli kencheng pine abangke, lahelo, akeng anta hingno laplo jo, nangtum theklong-iklo, akeng pine anta ave laplo, sob bekar lo labangke, anke nane ne jongsi example lo, konane ason kedam ahut kuri chit pote labang lo hedi, lake ason lo lapu bo. Direct. Hello, welcome back to another video. So, lason lo jo. Anke neli kosonsi background sitame ke-change ma, neli labangso a-light atur nangtum aphan paklangpon-ikpo. Dei nangtum lang ne. Labangso a-light koson pensi kepatur nangji ma, labangke nanglitum aphrangsi charger dun nangji, keyboard dun nangpo, anparke labangke ladak logai phok lo jo de, example lo, nanglitum aphan paklang pamepo neli. Yes. Dak logai phok lo jo, anparke connection lo, la light nangturlo jo, nangtum theklong-iklo. Anparke ladak wire dunji nangdun, lahelo wire ke. Jitu, la hedi, labangso wire abang ladak logai nangpo. Ladak logailo pulo tangte, ladak abang light nangklanglo jo, nangtum theklong-iklo, labangso light ladak nangklanglo, anparke dak switch ber nangpo. Nangtum theklong-iklo bodi. Koson ma kopi, nangtum jongsi ke-change ji nangning hang pulo tangte, labang ladak si lo, apane nangpo change nangpo ho. Light ke-change si. Kolo abangsi nangning hang ma nangtum chini-ikpo. So nangtum chini-iklo labangso a-light abang koson pensi labangso light kelar nangji ma pen ke nanglitum labangso light abang nanglitum power sitame pokom me, labangso power pokomji pulo tangte nanglitum la sitame la use nangkokpo. Labang plus minus do, minus along berlo pote labangso a-light abangke nanglitum theklonglo. Moi a-light abang komchetlo, nangtum theklonglo mati. Jongsi neli labangso a-light jongsi ladak plus along berlo pulo tangte labangke ongchetpo. So, pen ke isi dolang, nanglitum aphan koson pensi neli labangso video mokha keshoot shoot ma video labang nanglitum matha damji, je neli video kosonsi keshoot ma, la sitame nangtum langpon-ik tha, neli nangtum aphan nangpaklangpon-ikpo koson pensi neli video keshoot shoot ma, la sitame nangtum nanglang-iklo. Lapuson ingnipo ho, example hedi, anke ingnilo pulo tangte nangtum theklong-iklo, lapu arum ingnipo mati di, arum ingnilo pulo tangte lapu aphrang abang ladak abangke neli isi pine dopo, stand camera dopo, anparke lapu po neli nangtum sai po je lason son pusitame nangtum kechinilo je isi pine nang nanglo, mane professional type nang nang mati di. Anke sitame kosto nelitum ta hedi, lapu kebonai ta hedi, ne kejoi ke kali. Bonsitame nanglitum aphan paklangpon-iklo. Lasi so nanglitum aphan angton neli nangtum kopi koson ma ke nangtum nangpaklangpon-iklo, ne koson pensi klem ma, koson pensi kedam ma pen voice kolo abangsi ke neli ke-use ma, voice tame nangtum aphan nangthanpon-ik laplo. So lasi nanglitum jongsi neli video lang mesen pulo tangte please pen like pinon lapen ke nanglitum jongsi neli channel along kevang milang pulo tangte channel abang subscribe non.